Tei chini bubagra phai sokphaijak. Tabuk khe yapha khoroknwi chwng bubagrano lamsok laiya. Tini amo hwnkhe no ang bubagrano koinai bini jagao achukna bagwi. Active leaders rokno bwskango phaiwi joto leaders rokno. ये अगर करंट नहीं है तो ये कैंसिल। Hello, hello. Hello. Ang tongnai amo hai kheno khe yapha khoroknwi lamsok lainai. Abo hai kheno ang tabuk risa rwi borom rwna bagwi koinai chini volunteers no chini. Abo hai kheno ang borom yapharna bagwi koinai. Chwng borom yapharlai. Abo hai Tai swrapsani bisingo norok phaisok bainai, aboni bagwi norok bwskango phaidi. Joto joto bachalai. Are chini sir CM sir no koinai, loge rwna bagwi. Bini chwng joto bagwi yapha khorok bai, yapha thagya bai. Are. Pal khe yapha khorok bai chwng. Yapha khorok bai joto. Phadi, abono yapharnai. Chini social worker, Amrit Debbarma. And the project should be completed by first week of November. ठीक है, लेकिन राइटिंग में चाहिए, इसी हफ्ता देखिए progress report. Okay, thank you, thank you. Last most time. Now, 67. ठीक। हाँ, वो अभी है क्या अभी? अभी लास्ट में काम कर रहे हैं। कहाँ से आगे? कहाँ, अभी कहाँ से लगा? कहाँ से लास्ट में लगाना? हाँ, सर, अभी सिर्फ वो ब्रिक वर्क चल रहा है। ब्रिक वर्क और plaster. Plumbing, सब चल रहा है। ओके। अंदर में सब चल रहा है काम। अच्छा, नहीं, नहीं, ठीक है। हमको एक बात ऑनेस्टली, नहीं, नहीं, ठीक है। हमको एक बात ऑनेस्टली बताओ, ये अक्टूबर तक रेडी होगा? सितंबर के अंदर ही हम लोग कंप्लीट करने का तैयारी करेंगे। और भी एक मास पहले आगे करें। हो जाएगा। हमको राइटिंग में चाहिए आपसे कि progress is satisfactory, engineer, chief engineer, progress is satisfactory, work will be ready by October. Hambai, chini media. Tini oro ani logi tongo. Changma Kusugni Doctor Parendra Debbarma tei Debbarma. Chwng oro chini ADC hapang tei je Area Development Fund je bisi abo bai rijak. Abono rwgwino je obo kaisa Khumulwng khe main town. Main town no rwksaite oro chini Kherengbar hospital o. Oro chikon hospital hwnphano bwswk rugi kaham khe naijagwi tongo tei kaham o jaga o facility bo manwi tongo. Obono rwgwino uansukha kwbangma borokni public ni kwbangma demand, o jaga o kaisa jesa khe phano mang kwthwi sonani bagwi malkhung nango. Bahai kwbangma borokni demand tongmani bagwi ang uansukha, obo belai khe nangmani. Aboni bagwi chwng nang chwng chini doctor rok bai bo salaikha, salaiya khoina. Chini oro tei chini oroni Radhapur OC bo bo saka je kwbangma problem wngwi tongo je mang kwthwi khe bo jodi thwi thangkha hwnkhe gari rok manya, aboni bai gari twlangnai gosiya, kwthwi sona naiya, abo hai rokno twino oro uansugwi tini oro Khereng hospital o kaisa chwng kwthwi sonani bagwi kaisa malkhung yapharkha. Obo tabuk yapharmani hwnkhe ang to totally hospital department ni yapharna, hospital o yapharna hwnkhe hospital ni bisingtwi oro tabuk o gari no mannani bagwi tamo khaina nang, abo tang se oro ni jara chini je hospital naikani khani chini doctor rok borok no khlainai, bongni je driver nangnai, thok nangnai, bahai bahai khe borok mane abo borok achuk laiwi systematic swnamwi bahai khe gari rwnai ba borok ni thok phainai hakhe ADC haphang tamo tini saklaino abo to chwng saimanya, aboni bagwi ADC haphang chini Maharaj jehetu phaikha Maharaj ni bisingtwi chwng omo swnglainai, swngwi bahai khe oro je gari oroni jekunu kwthwi solnani ba kwthwi twlangnani khe bahai khe malkhung mannai, aborok tini no sai manai clear wngnai. Aboni bagwi tini oro chini ADC haphangni chairman bo phai tongo, chini ADC ni CM bo phai tongo, tei chini bubagra bo phai tongo. Obo hai kheno tini details chwng sanai. Boni bagwi ang tabuk obono koinai je osubida wngnai rok jesa jesa khe phano chwng oro Kherengbar hospital chini staff rok bai jogajog khai oroni kwthwi sonani bagwi kebo kwrwi wngkha oroni gari no malkhung gana hinwi ang obono Ang obo ani MDC 17 nong Tepajola Jonmojoy under ni MDC Area Development Fund bai obo rwjagwi tongo. Chwngno je 25 lakh khlai jeta rwi tongmani abo baino chwng tini rwi tongo. Obo hai khe sudu gari simi tini oro kisa ang kham bo baknai je borok rok chini khoroksa khoroknwi business hai khlai je kham kotor tamwi chai tonglaimani. Borokno bo chwng Kailaibari ni kham bo baknai, obo hai kheno uansugwi tini program kaisa. Chini puilano chini MDC sir Ganesh no belai no hambai ma rwo. Bini omo hai luku hamkrai ni je step ni bagwi borok no uansugwi chini amchai ni borok rok je osubida kwlai mano abono twi uansugwi kaisa bini mang kwthwi somani gari chwngno yapharkha. Phiya ba chwng tabuk manmani yagulo se aboni niti rok thik khlaijak no government ni kunu je niyom kanun twi ba omo hai khe chwng khlai man, karon kaisa jinis no chwng chalokna thangkha hwnkhe, bini kisu bini tabuk bini gari chaloknai driver bo nangnai, bono aro kwthwi romnani helper bo nangnai, omo hai rok kwdwkla tongo, hwnkhe omo hai khlainai borok rok khe khub kom. Hai phano chwng chini jehetu gari tabuk chwngno yapharjak kha ba, kha khlaio omo hai khe aste aste chwng chini jara chini okra tongnai tei chini officer tongnai, chini ADC haphang bai kok salai abo thik khlaijak no, omo hai khe tamo khlainai. Phiya ba kaisa kok hwnkhe chini o gari manmani bagwi chwng belai no hambai ma yapharo. His Highness chini bubagrano belai belai khe paiphlaiya khajani hamjakmung tei khulumung yapharo. Gangso borom gwnang ADC ni CEM, borom gwnang EM Health, borom gwnang EM PWD, borom gwnang MLA Biswajit Koloi, borom gwnang chini MDC. Tini je MDC ha kuphur bai oro mang kwthwi malkhung yapharwi tongo Kherengbar hospital ni authority rokno. Chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, gangso achukjak khoroksa former CM tei khoroksa former EM tei gangso achukjak kwbangma chini borom gwnangrok, bwskango achuk tongnai bukhuk kaham song, takhuk kaham song, mo Khumulwng amchaini peace lover, Shanti Priyo, joto citizen of the Khumulwng, citizen of the ADC headquarter norokno ang paiphlaiya chobani chibai ma yapharo, norok phaiwi achugwi bubagrani mo sorkarni program no achugwi norok kupulung khai tini phunukya hwnkhe mo soba mwchangla khumu, norokno bo ang haino hai paiphlaiya chobani chibai ma yapharo. Kok to bara sanano sanai, mo sorkarni program chini bubagra jotono sanai, soi kokno sanai, bubagra live o bo kok sai tongo, bubagra emon khoroksa borok, bubagra rajani thwi, oro achuk tongnai kebo rajani thwi ya, ang nije bo rajani bwthwi kwrwi, rajani bwthwi gwnang, rajani thwi hor gwnang bubagra, hayungni jotono obono ma gosibo, bubagrano chwng bwskango twiwi tabuk je chwng chini choba khlai tongmani, bubagra kwrwi hinkhe chwng tini o jagao aswk phaiwi sokbai manmale khumu. Ang chini MDC borom gwnang Ganesh Debbarmano belai khe paiphlaiya hambai ma yapharo. Ao joto borokno jotoni nogono thwilaio, jotoni nogono thanglaio, kwbangma kwthwi chwng Bangalore ni ma tubuo, kwbangma chwng kwthwi Delhi ni ma tubuo, kwbangma kwthwi chwng Bharat borshoni kwbangma rajyoni kwbangma airport ni ma tubuo, obo bo chwng sai mano. Kwbangma kwthwi bumosong para kaptwtwi kwthwi poito mwkhang nukya. Bipiyong song takhuk bukhuk thangwi kwthwi ma sogwio, amtwi gotona bo wngo. GB ni kwthwi tubumani jotono jani jani daitto nawi chwng obo kwthwini gari bebosta ma khaio. Tini Kherengbarni simi chwng do sorkarni gari bai mo thokni khoros to sorkar rwnai, driver to sorkarni nangnai, hai phano kisisa phano chwng borokno chubai manmani, borokno chuba rwmani, ang chini borom gwnang ADC ni adong man gwnang Ganesh Debbarmano belai khe hambai ma yapharo. Takhuk bukhuk jotoni nogono thwinai, jotoni nokhalao kwthwi bo khiklajak, nuklainai, kebo swkang, kebo ur, ao, mo belai khe samung kotor, ha sakao samung kotor kaimani bisingo bobo kaisa samung kotor no khopjago. Aswk kok saliya, bini mo gari no chwng security rwnani, abo chini borokni bo tamo hinwi bono daitto tongo. Kherengbar teibo warnai bubagrani chaitokmung bai mo Kherengbar hospital no ontoto tabuk referral hospital declare wngya phano chini Tripura o head referral hospital, Gobindo Ballabh Pant Hospital, tabuk BM Hospital bumung kwrwikha, IGM Hospital, hai phano mo kwrwi si chini oro state ni referral hospital, kintu chwng tabuk nukmani Khowai ni patient, Kanchanpur ni patient, Jampuijala ni patient, Sabroom ni patient, emonki Gandachara ni patient, Agartala o refer khaimani pore bo. Tamni bagwi jene Kherengbar o hwnkhe kha khom khom wngjago. Kherengbar hospital o hwnkhe kaisa bwkha khom khom wngjago. Kaisa mwnwi kere khai rugi suru se hambai thango. Chwng nokni bongni asirwad bai Kherengbar no sudu Tripura ni, Tiprasa ni simi borsa wngya, Bharat borso ni kubui ni borok no bo phaidi chwng joto palkhai Kherengbar hospital manwi no kaisa lama mannai, Kherengbar hospital manwi no lama no thwitwi thwitwi phano Kherengbar o phaiwi thangwi thangnai jak. Mo bumung khainai, mo bumung khainani bagwi ADC haphang tabuk achuk tongnai chairman saichung, CM saichung mangla, bubagra saichung mangla, bubagra no jotono yak tongwi achuk tongwi tei bokhorok bono asirwad manwnai ang nong thani mo asirwad asa kamona khaino ani kokno mwthangkha, khulumkha jotono hambai. Chini ha bubagra, chini Maharajno puilano khulumo tei kha kaham yapharo. Tei bo tini oro phaisa paikha chini ADC haphangni Honorable Chairman, borok gwnang Jagdish Debbarma. Tei bo phaisa paikha chini TTAADC ni Honorable CEM, borok gwnang Purna Chandra Jamatia. Tei bo phaisa paikha chini Health ni chini EM, borok nang Kamal Koloi, tei bo phaisa bai chini PWD ni EM, borok nang Ronald Debbarma, tei bo phaisa bai chini aro Honorable MLA, o amchaini chini borok nang Biswajit Koloi, tei bo sokphaikha chini aro chini ex CEM borok nang Buddha Debbarma, ex CEM borok nang Sidi Rupini, tei bo chini ADC Health Department ni PO borok nang Doctor Partha Debbarma, tei chini JDU West borok nang Anu Kumar Debbarma, tei norok borok ni joto ni sinijak West Zone ni Chairman borok nang Bishirai Debbarma, oro tei chini aro social worker rok, sub zone ni chairman, vice chairman rok, jotono no kha kaham hamjakmung yapharwi ang tini Kherengbar CHC hospital o kaisa uansukjak twi mani hwnkhe abo hai kwbangma local ni borok bazar pat, dukan pat, hai khe kwbangma chini oro jaga je sinai nuknai rok no hai khe demand kajak je aswk bosor ADC hapang phaimani pore chwng hospital CHC wngmani pore kwbangma o jagao ambulance gari khe tongo, phiyaba kwthwi sojaknai malkhung gari kwrwi, boni bagwi kwbangma problem nukjakha. Kwbangma problem nukjakmani obono je jagao chwng kunu karonwi area amchai rogo mang kwthwi kunu jaga mankha hwnkhe mang kwthwino sonani bagwi kebo gosiya, hai khe garini bagwi belai khe problem wngo. Boni bagwi o mang kwthwi garini bagwi sob somoi chini area ni borok demand khaio, kaisa problem thangkhe area ni borok bai kok kao, oro kunu mang kwthwi sojaknai gari kwrwi, gari mantwkhe bebosta khaidi. Thanai chwng oro nukha, chini Khumpui Academy o waisusnani khoroksa mang kwthwi twiyo kuphungjak bang thani. Chwng 5ta, 5:30 hayo kwthwi tisamani. Kwthwi tisamani pore malkhung mayani bagwi, malkhung kebo sonani gosiyani bagwi horni 11:30 o se chwng gari manwi. Abo police rok onek kisu kagoj ni minoti khaimani pore se gari manwi o mang kwthwi rok no ma tlango. Boni bagwi area o belai khe mang kwthwi sonani bagwi hospital o mang kwthwi wngkha, hai khe chini kunu karone chini GPO rogo chini borok thwikha. Oboni bagwi kwbangma chwng problem o phaimani nukjakha. Aboni bagwino je Kherengbar hospital, hai khe ADC hapang phaimani pore chini hospital o, obo hai kwbangma public ni demand kamano ang uansuk public ni demand no bahai khe ang success khlaina hwnwi ani khao uansugwi ang tini o jagao kwthwi sojaknai gari, hai khe mang kwthwi sojaknai gari, ang o jagao gari kaisa yapharnani muchungwi ang yapharkha, oboni bagwi ang teibo hambai ma rwnai, ani muchungtwi je ang uansukmani khlaimani, obo ani muchungtwi ya. Maharaja, chini tabukni je Maharaja Pradyut Kishore, bo jodi kwrwi, bo jodi uansukya, tai chini honorable chini CM, bongni uansukmung bai chwng jodi ani kunu MDC rokni kunu bata kwrwi ba chini area development ni kunu fund kwrwi, obo hai khe fund bebosta khlai rwino chwng jeta muchungma rokno local ni je problem rokno chwng obono solution khlai mano. Boni bagwi ang chini Maharaj tai chini CM ni netrite, chairman sir ni netrite, joto EM ni netrite, obo hai uansukmung kaham uansugwi je je MDC Area Development Fund no rwi chwng public no chikon chikon jeba bai phano chwng abono chwng supungwi rwi mano. Chwng area o tabuk kwbangma jagao jara kirton khainai, borokni thangwi chwng harmonium hai khe kirton set bagwi mano, kailai panda kainwi no chwng kailai panda khlaio, khwtwng rwnai khwtwng khlaio, jara jara je Christian wngwi tongnai, borokno bo chwng motha rogo guitar rok rwlaiwi, tobo phano borokni chahida no bebak rwi manya phano je mansak chwng obo rwi manmani, obo bebak no chini Maharaj ni uansukmung, Maharaj ni uansukmung bai no chwng obo hai khe swnamjago. Oboni bagwi ang tini koinai, omo hai khe area o jodi kunu kichu songstha ni madhyome, kunu kichu obo hai kaisa NGO ni madhyome phano jodi obo hai samung rok khlaijagwi tong hwnkhe bwskango chwng tei babugwi mannai, tei kaisa kok chwng oro jotono sai mano, chini Maharaj ni bisingtwi chwng khnajak, chwng CM bai wngma rijak, chini o area o chwng o Khumulwng no town committee khainani abo bo Maharaj sai tongwi tongo, tei bisi lerlak Maharaj ni khuktwi bo chwng o kok rwna khanai, aboni bagwi town committee khainani bagwi bo chwng onek bar chwng oro area o meeting achukhlaikha, tei ADC haphangni tei khena bo chini abono tei kaisa meeting khlainai, obono sompurno Maharaj ni netritwe wngwi tongo, tei tinini o hospital o je chwng je mang kwthwi sojaknai gari bakmani bisingtwi bo oro kisa ni shed tongo. Area o ang buino bakmani pore tei kisa shed narwkjak. Obo je area o no rwnani bagwi ang oro kailai bai shed ben baknani bagwi abo tiyar wngjak. Oboni bagwi no jotono no kha kaham hamjakmung yapharwi o chini sobse nangkukmani Tiprasa rokni tabuk sobse o area ni nangkukmani khe o Kherengbar hospital no, o Kherengbar hospital no bwskango bahai khe teibo kolok kotor hai khe joto sep rwui chwng tisai man hwnwi chai tonglaio tei ADC haphango bo chwng obono teibo kora hai khe teibo kaham naikolmung bai, naikolmung bai abono chwng samung khlai kha hwnkhe teibo chwng bwskango ADC town.